Nyob zoo sawv ntxov, hnub no yog hnub vas thib 28 lub ib hlis ntuj 2026, thaum sawv ntxov 6 moos na, kuv sawv kev lawm na, kuv sawv kev ntawm Looj Ceeb Vias, chaw so Looj Ceeb Vias ntawm no muaj hoob zaj, lub no muaj 14 hoob, ces lub sab tom no muaj 14 hoob, ces no uas no kuv qhov chaw pw yog hnub no, ces kuv tau sawv kev ncaim los mus, kuv zoj kuv tej khoom ib lub me phem thiab lub hnab thiab lub lauj kaub ua mov noj, ces kuv sawv kev tam sim no mus ntxov ntxov mus rau tom thaj hwm ces mus rau lav 24 mus Vaj Vias rau Phuv Kauj Lav mus rau Xab Nyab na. Ces kuv thaij no los ua puav pheej khaws cia, tseg cia hais tias no hnub no yog kuv sawv kev mus rau Xab Nyab lawm, yog lub ib hlis ntuj 2026, thaum 6 moos sawv ntxov, vas thib 28 lub ib hlis ntuj na, ces kuv ua ncaim lub tej lub chaw mus, tej chaw nyob chaw no yog Xia, Noob Xia thiab Me Xia ob tug, tus cab moos qub dhau los lawm ntawm lub ceeb no, ces lub roob Phwm Moj nyob pem na, ces hnub tsis tau tawm, ces los rau ntawm no, los rau kuv, kuv yuav mus zoo siab hlo, tso ncaim nej mus lawm teb chaws thiab tej pab phav uas kuv los nyob tau ib xyoos dhau los. Xyoo no kuv los lub 12 hlis vas thib 3 ces kuv twb los nyob ntawm no tav no. Kuv yuav mus toj ntaub ntawv nram Vias Cas mus nyob rau Xab Nyab, ces kab tias mus nyob Xab Nyab seb txog thaum twg kuv mam mus tim Meskas na. Ces kuv thaij li no los khaws cia saib quas lub xyoo lub sij hawm kuv tseem muaj txoj sia thiab kuv tseem muab dag lub zog los ua si teb chaws Looj Ceeb mus rau Xeev Khuam. Kuv twb mus noj peb caug Xeev Khuam vas thib 9, ces kuv rov qab los vas thib 9, twb vas thib 9 lub 12 hlis yom, los txog ntawm no ces vas thib 28 lub 11 hlis ib yam, tab sis los tau ib hlis, muab xam tias xyov los tau ib hlis ob hlis lawm, ces kuv ntawv noj ntawv haus los ntawv toj visa, ces ho tas rau lub ob hlis vas thib 4, ces kuv yuav tau mus, tsis xav mus los yuav tau mus, tsis xav ncaim los yuav tau ncaim, es kuv thiaj li mus lawm xwb. Ces lub teb lub chaw no yeej zoo si huab cua laj li, thiab muaj tej npaj phav chaw so li no los nyob ywj siab ntsws, ib hmo no 180,000 na, ib hmo 180,000 ces kuv nyob tau, muab hais tias kuv los pem Xeev Khuam los vas thib 9 es nim no vas thib 28 seb tau tsawg hnub xwb yom, ces kuv twb them tas li 3 lab mus rau 4 lab na, yuav noj haus thiab tas li kaum tawm lab lawm ces kuv mus tsev, kuv mus txog caij mus ces mus, txog caij tuaj ces tuaj. Ces ua tsaug ntau ntau rau xeeb teb xeeb chaw uas kuv tau los nyob nej teb nej chaw los muaj kev lom zem, nej tau ntiab mob ntiab ntsaj ntiab xeev ntiab lus, ntiab plaub ntiab ntug rau ntiab toj quas pes, kuv los dawb los huv. Ua tsaug teb tsaug chaw, tsaug toj roob pes, rau tsaug chaw nyob chaw noj chaw haus tod. Es ua tsaug rau lub sij hawm no kuv ncaim nej los kuv tseem yuav nco nej lwm xab nyeej lwm xyoo 2027 kuv tseem los dua, tseem los nyob dua. Es ua tsaug ntau ntau nej thaiv plaub thaiv ntug xaiv thaiv lus na, es kuv mus nej yuav tsom kwm kuv kom kuv mus txog vaj txog tsev txog chaw, es lwm xyoo kuv mam rov qab los ntsib nej dua, los pom nej dua, los nrog nej nyob dua xeeb teb xeeb chaw na, thiab tej vaj tej tsev thiab tej kwv tej tij tej phooj tej ywg uas kuv khues paub khues pom thiab los tau ua phooj ua ywg, tau sib paub sib swm, los nyob tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, tsis muaj plaub muaj ntug, tsis muaj xaiv muaj lus, es kuv ua tsaug ntau ntau rau kuv cov phooj ywg lawv cov paub kuv, es kuv yog tus laus ces kuv tsuas los ua si thiab los pom lub teb lub chaw li no lawm xwb. Ces los txog hnub no es kuv yuav mus, es kuv yuav mus na, kuv yuav mus es kuv thiaj ua tsaug rau nej thiab ua kev nco txog tshua txog hais tias kuv los pom nej, es kuv tom ntej ncaim nej mus los kuv nco nco nej, khaws rau kuv lub siab lub ntsws. Lwm xyoo thov kom muaj los ib zaug kuv caij lub tsheb no mus puag Xab Nyab na. Kuv los Xab Nyab los ob zaug rau zaum no los yog caib no. Kuv twb los nyob tau ib xyoo ntawm no los ob zaug tim Xab Nyab los ces hnub no, lub xyoo no 2026 no kuv rov qab los dua ces kuv rov qab mus dua tim Xab Nyab lawm. Lwm hnub mas muab sij hawm mas los. Ces kuv no tsis ncaim los yuav tau ncaim, tsis mus los yuav tau mus, es kom ua mus dawb mus huv no xwb mas. No kom ua txhob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, es kom ua mus dawb mus huv no xwb mas. Ces kuv pais lawm, zoo siab kawg nkaus li hais tias tseem muaj hnub no thiab. Ces kuv mus los, ces kuv caij niam nruab nab seev no khoom noj khoom haus, ho hnab no kuv thiaj khoom, kuv siv ntawm no mov. Ces kuv mus puag tom thaj hws thiaj li ze, thiaj li ze yom. Yog mus pem Xeev Khuam ces deb deb, nram Vias ces deb deb, kuv thiaj mus rov qab mus Qub Yeej Cum. Es sib ntsib nej dua lwm zaus thiab lwm lub sij hawm. Es nyob zoo nej na, teb chaws Looj Ceeb, roob Phwm Mom mus rau tim roob tsev Huab Tais, los nroog Looj Ceeb uas tshav nyuj hoom puag thaum ub Nais Phoo lawv ua tsov ua rog 60 mus txog 75 na. Peb tau tawg khiav thaum ntawd kuv tseem me me muaj 10 xyoo xwb ces peb khiav lub sij hawm no kuv twb laus laus lawm kuv thiaj los pom los nyob dua los ua tsaug ntau ntau sib ntsib dua.